Daamid ja poistüdrukud, teie kõrdesse silmdesse on jõudnud teine tase, see on levele iga nädala podcast. Mina on Sten, minuga mikrofoni pär, nagu ikka, Andri. Tervist. Ja Arja. Tere. Te kuulute vaata, et saadet numbriga 436. Ah, jah. Kas see oli piisav üllatus? Jah. Kas sa kujutad, et asja olla, et me oleme teinud 436 podcasti ja me pole mitte ühtegi nädalat vahele jätnud? Väljaratud esimeses kümnes. Kas sa kujutad ette, et me oleme teinud 436 podcasti ja see on esimene, kuhu sa oled kutsutud? Ah, see on number nagu polnud random või? Ei. Sa mähid lihtsalt midagi. Igal nädalal lihtsalt lampid. Täna episood 128. 30. Kus see juures oleks päris lahe asja, aga ma arvan, et Google'ile see ei meeldiks. Suva ju. Jah, kes ikka tab Google'ile meeldiks. Jah, see on täiesti poogen. Ja sa pead lihtsalt mingi kunsti tegema. Jah. Nii, lubasid enne tund aega sisustada sellega, kui väga sa Tallinnat vihkad. Läks aeg. Panen stopperi käima. Ma isegi ei tea, kust alustada. Ma muidu nagu ei käi väga toast väljas, sest et ma ei viitse. Või kui Karl, mu boyfriend on tööl ja auto on tema käes, siis ma nagu ei tegusta nende asjadega. Sest kui ma pean linnas käima, siis ma olen pidanud nüüd 2 päeva. Ja ma muidu sõidan 20 minta, täna eile sõitsin 50 minta, sõitsin Solarisest kesturule 20 minutit ühte otsa, ühte peatuse seda vahe. See sit saab läbi 2025. Kuidas sina tunned, kes selles olukorras on süüdi, kas Tallinna linn, eurorahad või autojuhid? Kus on autojuhid seda puutuvad nagu? Ei, aga nemad on... Nemad tahavad kuskil sõita, kurat. Nemad on ju need, kes nagu ära täidavad. Meil oli täiesti fine nagu. Ma ei tea, kes selle idee peale tuli, aga nagu on a serious note. Mul on üli kahju vanadest inimestest nagu, sest et mu ema tahtis mulle külla tulla, aga Kadriorg on mingi kinni, see on kinni ja tema ei tea, kust number see käib. Kadriorg on ka kinni või? Kadriorg sild oli kinni. Ehk siis ta ei saa nagu, ma ütlesin, et mine nagu Poska peatusesse, ta ei saa minna sinna, siis ta pidi kuidagi nagu virusse minema. Siis ta nutab mul telefonis, nagu ma ei leia seda kohta üles, ma ei tea, kuhu minna. Siis ma nagu, okei, chill, et ma lähen täna linna, et ma ütlen sulle, kus need peatused on. Siis ma elistasin talle pärast seda, kui ma seal bussist maha tulin, ma ütlesin, et sa ei tule mitte kusagile siit linnast nagu. Et isegi mina tegelikult väga hästi ei saa hakkama seal, ma ei kujuta ette, mida teeb veits vanem inimene, kellel ei ole mingi nutitelefone ja mingi GPS ja mingid sellised asju. Seal on silt, mine sinna minna ei tohi, kõnni sealt, siis on aed on ees, siis on auk, siis on mingi kraater reaalselt, siis mingi toru kusagil purskab midagi, kus sa läbi peab minema, siis sa pead minema sõidu tee pealt, kus mingi üli suured rekkad sõidavad su kõrval, siis seal on mingi süüka aiak on vahel nagu üli safe, üli norm, ma armastan Tallinna, nii väga nagu... Nii, aga, ja siis ma lähen Twitterisse. Oota. Ja siis ma lähen Twitterisse ja vingun selle üle, et mulle ei meeldi Tallinn. Ja siis nad on nagu, keegi käsi sul seal elata. Türa, ma fucking sündisin siin. See ei ole nagu, et ma sündisin kusagil mojal on ja ma tahan nagu seda big city life. Mul ei ole valikud. Nagu... Oli Paidesse, seal on kord aastas arvamas festival. Tahki viiõlli kolida. Seal on mingi 2 kilo, mingi 10-toaline kord. Saad terve linna põhimõtteliselt ära ostada. Aga siis ongi see, et nagu igapäevane tegevus on see, et sa põhimõtteliselt nagu lähed ühest toast teise ja siis saad nagu põhimõtteliselt öelda oma tööandjale, et jah, et aga kui oli minu juurde hoopis ja siis nagu sa teedki nagu oma korterisse sellise väikse linna. Ostad vist kõik kivi kinnisvara ära ja siis teed seal oma väikse riigi. Ja. Kus ei tehta teetööd mitte kunagi. Ja siis selle, kõik on auklik. Ja siis selle linna nimi on teetööd ja näevaeva. Niin see on see slogan. Ja siis sa saad öelda, meie nägime vaeva. Mm-hmm. Ja aitäh, minu halvad naljad on nüüdseks tehtud. Ma kahtlen selles, meil on veel tepik saade ees. Kuidas me siin tutvustama peame? Miks me ühtlesin kutsusime täna siia? Sellepärast, et talle on puksul. Minu käest küsid, miks ta mind siia kutsusite või? Miks oled siin? Siis ma olen nii kõva vendlist. Okei, tõsi. Tegelikult võime ju rääkida asjast ka. Oleme siiski peaasjalikult videomängu podcast veel. Üle 200 osa olete teinud videomängudest või? Jah. Isegi üle 400. Üle 400, sorry. Me võime kuulisid. Kellega te räägite sinna? Oma vahel.
Aga see võiks olla niimoodi, et meil on üle 400 podcast, aga nüüd 200 videomängud, et me videomängud, siis me teeme nagu üle ühe. Mm. See on hea, hea plaan, jah. Jah, eriti nüüd tagantjärgi. Mm-hmm. Ühe sõnaga, ole hea, sina kui kuulus inimene, ava enda mõttemaailma videomängud osas, kuidas sa videomängudega, milline teie suhe on? Toksiline. Mm. See on mu elu ära rikkunud. Nagu mu elu kvaliteet on mingi 10 korda halvemaks läinud pärast seda, kui ma sellelt arvuti targelt selle fucking arvuti sain. Kas nemad on ka sellest teadikud? No kui nad vaatavad mu mingi OPGGs palju ma mängin ühes päevas, siis ma arvan, et nad näevad seda, aga muidu nad vist ei ole teadlikud. Palju sa mängid ühes päevas? Me oleme juba establishinud, et see käi väga kudust veeles. Ei. Nii. Ma ärkan hommikul, ma panen endale äratuse kell 12, ma nagu, täna tuleb tegus päev, teen luugid lahti kell 5, selge, mõtlen, et okei, no mul on veits asju teha, vastan mingi meilidele, panen mingid asjad üles, mis mul on mingi graafikus, teen mingid asju, siis ma nagu, päev on nii kui nii suht raisatud, ma lähen seda arvutisse nagu, ja siis mõtlen, et tavai, et teen mingi paar mängu, siis ma vaatan, kell on 8, siis ma olen nagu okei, okay, peaks magama minema, siis ma teen jälle kell 5 luugid lahti ja see on selline endless cycle. Nagu 8 hommikul. 8 hommikul jään magama, jah. Siis ma tunnen nii vana ennast praegu. Jah? Yeah? Ma läksin ka üks päev kell 8 hommikul magama. Tere järgmised nädal aega oli raske olla. Ja mul ka väga hea ei ole. Nagu. Mida sa mängid? Lolle! Ainult või? Ma kaotasin eile viimase mängu, millega ma oleks kulda saanud. Mõtlesin, ma poon üles ennast. Mm, see ei ole eriti jätkusuutlik. See tähendab, et sa ei saaks kohagi, kunagi kuulda. Kui ma saan. Mm. Aga TikTokis me tegelikult leidsime erinevat infot sinu teiste mängude kohta. Minu teiste mängude ja, kohta? Jaa, et näiteks Dirt 3 pidi sulle meeldima. Jaa. Mul on olemas ka PlayStation ja just mängisime Last of Us läbi, mis on nagu... Esimese osa. Jah, ma olen seda nagu nooremana, ma olen seda PewDiePie playthrough vaadanud mingi 10 korda järjest läbi, see oli mul nagu comfort show siuke. Nii et ma teadsin juba kõik, mis juhtub ja kuhu minna ja mida teha, aga see oli ikka väga emotsionaalne. Aga me ostsime teise osaga. Ma ei tea, kas see on nii hea. Ma ei ole sellest, ma ei ole isegi vaadanud seda, ma isegi tea, mis see on nagu. Nii. Kumb parem on? Esimene või teine? Mm. Kindlasti esimene. Mm. Nii kui nii esimene. Oot, sa ei ole mängid sulle. Ja tavalist on. Ei. See on hea küsimus. Sest minu mõelest teises osas on emotsionaalsemad hetked. Mm-hmm. Joel on ikka elus või? Esimene osa on ideaalne selles osas, et tegelikult sellel ei ole vaja järgi. See, kuidas ta lõpeb, see on nagu... geniaalne, aga mänguna meeldis mulle teine osa rohkem. Hmm. Kas sa The Last of Us seriaaliga vaatasid? Ei. Miks? Ma ei tea. Sest nagu... mängib rolli. Rolli. Ei, lihtsalt, mul on nii palju lihtsalt sitta eelarvamust, et nagu kui sellest on tehtud mingi sari, siis ilmselt ei ole nagu väga hea. Ma ei tea, ma skisan võid. Ja see oli tõesti hästi alt põhjendus, selles mõttes, et ma arvan, et... ma olen heiter, ma olen lihtsalt heiter. Nagu... Yeah. Tallinn, The Last of Us'i seriaal. The Last of Us'i teine osa. Ja teine osa, mida ei ole mänginud. Fuck that, eks ole. Mis siia nimekirja veel saab panna? League of Legends. Ei. ei, mitte League of Legends, League of Legends'i mängimine. League of Legends kaotamine. League of Legends'i serverid, kui small indie company, mingi rotid närivad need juhtmed seal poralle. Tõesti idioodikari, ma ei või. Aga igal juhul tulles te Last of Us juurde tagasi, ma soovitan vaadata Revenue, seda. Revenue 2020. Seriaali. See on nagu mängupõhine või? Ta... või seal on teised karakterid? Ta on mängupõhine, aga ta teeb väga mõnusaid hüppeid. Aga seal on samad inimesed või? Jah. Põhimõtteliselt. Okay. Ja seal on, nagu, seal on üks episood ikkagi, mille kohta ma ütlen, et on üks ideaalseid näiteid sellest, kuidas sa saad võtta midagi ja teha sellest midagi nii palju rohkemat. Selge. Ja see saad aru, millest ma räägin. Ja. Mm-hmm. Ja siis nii, oota, mis seal nii,
dirt ralli ja siis selle üles läksite Last of Us'i juurde. Jaa, et ma nagu, mul on PlayStation, aga ma harrastan rohkem PC-id kui mingi teisi neid controllereid. Aga dirt on ka sükka väga sõltuvust tekitav. Aga ma lähen nii kergesti närvi, et ma ei viitsi seal ka kaotada, siis ma pean mängu kinni. Kas sa nagu, kas sa mõni mäng ei aja siin närvi? Ei. Ah, okei. Okay. Jah. Minecraft on närvi nagu. Eks ma peaksin ravile minema? Tõesti, jah. Minecrafti osas ma saan nõus olla, sest minu need vähesed Minecrafti kogemused olid sellega, et minu väikene onupoeg kaavas mulle augu ja siis hakkas mind dünamiitidega loopima. Ajas närvi. Kas sa oled kunagi üritanud lihtsalt selle, mis ta on Peaceful peal panna? Ah jah, ma kogu aeg mängin Peaceful peal, ma kardan Nikolle. Ma hakkan nutma, kui mingi endarvel mind taga ajab. Ma lähen nagu ülipaanikasse, ma panen mängu kinni. Mängid Peaceful peal, lähed närvi? Nagu proovisime sõpradega mängida. Ja siis ma olen see vend, kes mingi tahab mingi ehitada ja mingi lille aeda teha ja mingi aesthetic väike cottagecore majakest on ja siis nad on mingi nederis kaklevad mingi, ma ei tea, kellega. See on nagu, lõpetame mängu ära ja siis ma nagu, mul on üks sein püsti alles nagu, nagu mulle see ei meeldi, et tegelikult üksi on nagu fine või kahekese, kui nad ei taha kohe mingi endima minna ja see on ju kogemus, see on elamus, seda peab nagu aeglaselt ilusti tegema, aga nad on mingi, tavai, ma sain Iron Pickaxe, lähme nüüd lõppu ja mida ei kannus. Kas sa Iron Pickaxe oli see esimene või? Ei, puidust. Puidust okay. Kivi ja siis Iron. Kuidas Minecrafti hobust tehakse? Hobust tehakse? Ja. Leiad hobuse ja söödad talle, ma ei tea, heina või õuna? Õun vist äkki. See oli see South Parki küsimus, mille järgi sa said aru, kas sa oled vana või ei ole. Ah? Oli ju. Mis asja sa oled? Minecraftis. South Park episood. Ma ei mäleta sellest asja. No. Kus kõik need vana inimesed läksid Minecrafti kooli. Minecrafti kooli? Jah. Appikene, millest sa räägid? Season 17, episood 2. Okei. Okay. On ju. Ma ei aja kelbas praegu. Selge. Ok. Ei no, kui jah, episood nimega Informative Murder Porn. Mm-hmm. See on see, kui kõik vanemad vaatasid neid True Crime'i episoode, mis iganes. Jah, jah. Ok. Seal oli see Minecrafti nali. Tore. Ei, see oli väga naljakas, jah. Naarisin praegu väga, väga häälekas. Südamest, see oli mu teine. Linnuke kirjas, viis mintsa puhkust. Ja siis järgmine. videomäng nimega Rasta. Ma, Karl mängib seda nagu addicted, et tal oli üks puhkus ja vend pani lihtsalt seda järjest ja nad panid kunagi veel rohkem nagu sõpradega ja kus juures mul on väga palju neid, nagu samas sõprusinkonnas on üli palju neid poisse, kes on mänginud seda ja üks poiss mängis niimoodi, et kui ta magama läks, ta läks magama kõrvaklappidega, et ta kuuleks, kas sa saab offline raidi või ei. Ja ma olen, kui Karl on pidanud vetsu minema või midagi ja siis ta on kusagil baasist kaugel, siis ma olen proovinud nagu, noh, ta läheb kükitab kusagile kivi taha ja siis ma istun ja värisen selle arvuti eest, ma nii kardan. Ja ma ükskord proovisin ta kontos mängida, ma mõtlesin, et ma teen talle mingi farmi, et tore üllatus tuleb töölt tagasi, siis tal on mingi kastitäis kivi ja puud ja sulfurit ja värkeine. Ei, kohe saad surma, siis ma mingi karjun sinna mikrisse ka mingi I'm a girl, I don't know how to play this, I just want to farm. Midagi. Ei meeldi see mäng, liiga stressful. Ma ei talu üldse pinget, aga see not for me, mingi multiplayer süksed asjad. Aga milline on ja kõige... shooterid ma ei saa. Ma ei või. Milline on kõige pingevabam mäng? No kui Minecraft Peaceful peal ei ole, siis, ma, siis on juba nagu see ring tõmbab väga koomale. Mis sa kruutoopiat oled mäng, kuregi või? Ei ole. See on straalik nagu. Ok. Ei ole või? Ei, ma ei tea. Või no mitte, et ma oleksin mingi hardcore kruutoopia peluurega. Las ma näitan, mis mäng on rahulik. No, nii. Oh my god. See on siuke nagu fairway. Ja see tuleb siin big fish. Ja ma olen seda mänginud. Oh my god, nagu kui ma LOL ei mängi, siis ma mängin seda. Ma teen teile gameplayd. Nii, tuleb play on ja
Ja, ma ei saa sest, nii. Pohvi need bonused on ja main. Mul on siin suht palju levelit tehtud on ja juba. Sellest me räägi. Aga ma olen nii kinni siin. On ikka näha. Ja. Ja, sorry. Nii, play. Ja see on nagu solitare. Aga nagu sa pead nagu mõtlema nagu 10, kas ma panen nagu noh siin 9 üle, kas ma poissemand on ja siis ma mõtlen, et täs noh siis mul oleks mingi veel valikud, siis ma panen okei, siis ma saan panen 2, 3, aga siis ma saan 4, 5, aga siis ma vaatan, et mul on no, ei, mul on ikka 2, 3, siis ma saan panen 4, siis ma saan panen 5, 6, 7, siis ma mõtlen veel, kas ma panen 6, 7 või siis ma panen sa nüüd võiksid laivis ära teha selle, selle leveli. Jätka nagu. Ja. See audioversiooni kuule, et teil on eriti hea praegu. Näin, ma olen närvist, et siin ei ole rohkem, aga see on fine. Nagu. Aaks, ma pidin tegema tegelikult mitte närvi minemise või? Sorry. Nii, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9. Nüüd on mul vaja mingi tülis. Kas sa tahad öelda, et sa tegid ära sõbrega? Unlocki midagi. Kui see halb on, ma lähen minema. Nüüd bro. Nii, mis see oli? See oli nii halb. Oli halb või? Kõige halvem või? Aha, okei. Okay. Great shot ütles pealda. Okei, okay, ootame teile põdu nüüd. Fuck, see oli 10, ma ei pannud 9. Kas me võime selle klippi välja lõigata eraldi, siis nagu gameplay video on üles panna? Jah, jah. 8, 9. No, see on nii unlucky, et see on nagu RNG. Et kui ma siit, noh, okei, okay, lahe. Aga nüüd, kui ma siit 9 või 7 ei saa, siis noh, sain. Okei, okay, siis on mingi lahe, oh my god, perfect on ja nii tore, ma sain esimese selle. Siis ta laeb ära ja sa näed, et siin on tegelikult 9 korsi. Ja siis, siis ma pean 9 korda seda tegema ja siis ma esimesed 3 saan perfect on ja see on üli tore, aga siis ma saan järgmise saan mingi plus 27, siis ma pean kõik restarti tegema. Ma annab sest sellega tegelikult. Ma lõpetan, mul lolli sõbrad lähevad magama ja siis ma olen nagu okei, okay, mul endal ei ole undus, ma lähen voodisse ja panen seda edasi. Ja see üksi ei mängi nagu, või noh, mingi randomitega? On olnud, kus ma olen nagu, et okei, okay, ta läks nagu eriti vara magama, ma tõesti, sest mu arstega ütles ka mulle, et kui sul ei ole und, ära mine voodisse, see on nagu nii bad trippasi, mida teha, lihtsalt nagu tee oma asju edasi. Siis ma mõtlesin, et tavai ma mängin ja siis, no, ajuinvalidid, ei ole mõtet lihtsalt. Sa räägid nendest, kellega sa sealt serveris juhuslikult kokku saad, jah? Eh. Okei. Okay. Mm-hmm. Kohutab. Sellepärast mulle meeldivadki üksikmängud või äärmisel juhul koostöömängud. Mm. Ei, see peab olema, see grupp peab olema selline täpselt sinu tempo järgi, nagu sa mainisid, vaat, et venad lähevad sinna netherisse seda tehitada, et see selle üldse ei vaibi. Aga tahad sa ka midagi vahel peal küsida või ma lihtsalt jätkan? Ei, no tulista, okay, sul on juba rütm selles. Kuidas sina tunned seda, et kui sa mängid mänge ja sul on näiteks elukaasane, kas see, et tema ka mängib mänge, tuleb kasuks või mitte? Me mängime koos, jah. Ja nagu kunagi oli see, et tema mängis mingi, noh, mina olin juba mingi voodis, tema tahtis edasi mängida, siis ma olin küll mingi jälle mingi lolli või, aga nüüd tema läheb magama ja siis mina karjon röögin seal enda kuradi toas edasi. Ja ei, aga me muidu, kui on nagu normaalne aeg, siis me mängime koos ja see on väga tore. Ma arvan, et see on ühine hobi. Ülesse jäädade karjumisega või? No seal on kaks ust vahel, mis ei ole nagu otseselt kinne, aga need on nagu praokil ja ta on suht sügava unega, nii et vist mitte. No, et mul on nagu mõlemad sorti olnud, aga lõpuks on nad kõik mängurid. Jah, ma nakatan. Väga halb. Sa ei peaks tegema nüüd inimestele. Nagu, nagu sa ütlesid, see on hobi. Teiste nakatamine või? Ei, koos mängimine. Ah, okei. Okay. Mm, see rikkud nende elu ära. Nemad rikkusid minu oma. Okei, okay. Okay, lasta jääda. Okay. 3. Kas see videomängud on su TikToki feedi ka inveidinud? Nagu mina üles pannud või mul for use? Mõlemat. Mina üles ei ole pannud, aga ma näitan. Ma paar drafti on.
Oh, exclusive reveal. Jaules. Kus ma saan selle võtta? Mul paar klippi on jää, kus ma varastan draakoni ära. Aga muidu For Yous mul on ainult nagu ainult mingi lolli asjad. Mingi. Yes. 13.3 patch nerves and buffs. Aga oli getting a buffs. Ma nagu tavai, ma tein Stalin selle mängu. Nagu overpowered championid, kellel ei ole vaja mitte mingisugust buffi, saavad mingi idiootse buffi, siis nad Riot on nagu... Ah jah, me enne vaatasin, mis ta oli 1,5 miljardit oli käive eelmisel aastal. Ritol või? Jah. Miljardit. 1,5. Aga siis ma saan aru, miks nad hakkavad nagu mingisugust animete ja sellest asjadega tegelema. Vabandust animatsioonidega. Kontekstis. Jah, jah. Mis sai nende kaklusmängust? Kas nagu põhimõtteliselt Riotil kõik mängud, mis nad teevad, nagu toimuvad seal sama universumis? Samas universumis. Sest, Valoranti tegelased on samad, on ju? Jah. Ei vä? Ei vä? Ei. Aga kas, kas, kas see universum ka ei ole sama või? Ma ei usu. Oota. Raja, või siis oli kaklusmängumad või? Jeesus, mida? Shared universe. Aga kuidagi nagu tundub, et oleks sama. Võiks olla ju nagu. Okei, need ei ole. While many Riot games are connected, these two aren't. Okei. Okay. Thanks. Nii, kas tahad meil midagi näidata või? Trugi kohe. Ma näitan seda. Nii. See nagu fokusib. No see on nii halb ju. Suva. See, suva, jah. Ma võin teile enne näidata. Me üritame teeselt, et me saame aru sellest. No teine tiim tegi Drake, aga ma panin mõlemad korrad nagu erinevad mängud sama championiga varastasin ära Drake. Mis on nagu praktiliselt võimatust, et junglerin on smite ja smite teeb mingi 1200 ja minu ability teeb maksimaalselt mingi serafiniga mingi 3 sotte äkki. Nii et ta pidi selle mööda smiteima niimoodi, et sinna jäi mingi 1-100 elu ja siis minu sitased abilityid läbi seina võtsid selle ära. See on nagu, it feels so good. Kui sul see enda jah. Miks te kutsusite meil mingi mängudest rääkima, kui te ise midagi? Ei, see on väga hea, kui sa suhtud entusiastlikult sellesse mänguseeresse. Mis teie tähendus nüüd? See tähendus, et meie ei mängi. Seeriasse, mis sa pead silmas seerial, kas seal on rohkem osi või? Või noh, mängu, noh, suva, noh. Saad aru küll. Mul oli väga hea küsimus. Kirjeld enda kõige aegade lemmikumat TikToki. Sest mina nägin täna enda lemmikut uuesti. Ja see on ajas ikka mind naerma. Nii kaua kui Arja mõtleb, siis ma käisin ka täna TikTokis. Ma ei olnud sisse logitud sinna. Ok. See... Ja ma sain Robloxi videoid. Minu lemmik TikTok on see, kus mingi tüüp ütleb, et räägib oma koeraga, et ei, get the fuck out of here. Siis paneme oma käedale suhu ja ma tean seda. See on nii hea. Meil on vist teised For Yous. Ma ei... Ma olen mingi 5 aastat seda God Forsaken appi kasutanud, nagu mul ei ole meeles, ma arvan. Kas TikTok on üldse 5 aastat? Musical.ly oli enne TikTok. Yeah. Ja siis see on, nagu, see on ikka musical.lyst nagu TikTok. Okei. Okay, nagu okay. See appi ära kadunud. Sellist nimevahetus. Aga no siis populaarsest uusis ikka peale seda nimevahetus korralikult. Nii, oota, where the fuck is my history? Sa nüüd otsid seda õige TikTok, jah? Jah. See on hea, see on kvaliteetne graam. Sa oled ka Simsi mänginud? Väga vähe. Ma ei oska. Aga mis on sinu lemmik viis Simside tapmiseks? Ma ei tea, that's a fucked up shit, nagu ma ei ole kunagi ühtegi Simsi meelega ära tapnud, aga ma olen näinud videos, kus ma panen basseini võtavad selle redeli ära, nagu... See, et sa... Kas teil nagu sümpaatiat ei ole või? Ma ei suudaks isegi in-game sellised asju teha. Ma pole kunagi ühtegi Simsi tapnud. Mina väiksena tapsin päris palju Simsi. Nii, oota... Ma ei annud süüa. Räägi seda oma psühholoogina, mitte mul. Kui ta mul tekib, siis ma räägin talle sellest. Opsti... Paneme selle siia. Hey,
Ootas, see ei selle viisimale, nagu ma hakkan hokkama. Gets me every time. Ma ei ole vastuuse võlgu, mul ei tule mitte ühtegi nagu videot kindlat silmete. Mm. Oi, pläena. See on pettavast valmistav. Okei, okay, ma võin vaadata, mis ma saatan. Olen kellegi läkki seal. Ma saadan suhtel. Ja siis sa vaatad. Teem, see ei ole nii hea. Ja siis on nagu, see on parem olla. See on päris hea, see on päris hea. Siis sa ise nagu neid vaatad. Ja, ja, ja. Lõpus nagu põhimõtteliselt terve ülend saata vaatabki. See on päris hea. Need on need naljad. See kus üles vist eriti praegu see viimase aja üks Eesti uudist. No mu furi on selline. Kaks sipelgat tripovad. Kellel on sipelgat jalga otsas. Nice. Hea kvaliteetne graa. Jah. Mul oli ka hästi... hästi välja kujunenud feed ja siis ma ei kasutanud TikToki mingi pool aastat, siis ma läksin tagasi sinna sattus ainult mingit sitta, kus inimesed kasutavad, see on mingi tore filter, kus ma pean pilgutama ja siis mingit kõrgema kiiremini teistest saame ja siis mingit nuppa võtta. Keskealised naised tantsivad, see on mingit Despacito järgi. Ma ei charge, nagu good for them. Mm-hmm. Not for me, ta sama asi toimub ju seal elamuspa 21 alas. Kas nad teevad TikTokka seal? Ei, nad tantsivad Despacito järgi. Despacito. Ei ole käinud kunagi. Vabandust. No viimane kord, kui ma seal käisin, see oli minuks hästi, hästi traumeeriv. Okei. Okay. What the fuck? Ma ei ole kordagi käinud. Miks sa nendega ei tantsinud koos? Sest, et ma ei ole keskaline naine. Jaa, aga nagu tänapäeval sa võid olla üks kõik mis, kui sa just mõtled, et sa oled keskeline naine. Sina ei pea olema, sa võid lihtsalt nendega tantsida koos. Läheme edasi. Mm. Kas ma panen sinna neljandaks või? Et neljas nali või? Jah. Ja. Okay. Counteri kuskil ekraani peal. Hüva. Teeme vahelduseks ühe viktoriini, aga enne veel võiks teha kohustusliku reklaam seksiooni. youtube.com/level1c ja seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutus saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele. Striimide ajal, kui need toimuvad, kasutada meie lõustadega monsisid ning seda võimalust on juba kasutanud jutlustaja X, Kadri, Mihkel, Rasmus, Ants, Örü, oi ble, nüüd läks üles, see on ol. Hanna, Tonisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Heiki, Karu Onu, Snapster. Kas ma ütlesin enne Rein või mitte? Vist ütlesid, aga nii palju saabäeva. Kus juures, ma olen vaatanud, et viimase paari päevaga nagu jõhkrat ära kukkunud. Mm-hmm. Cancellation last 31 days 2. Okei, okay, siis ei ole nii hull. Mm-hmm. See on need viirastusi. Ja see võib olla. Eks sellist traumeerib sinu jaoks. Sellel YouTube kanali aadressil ja lisaks veel ka level1.ee võite leida Andri Gran Turismo võtteplatsi video ja ühtlasi ka tutvustava artikli, kus ta natuke rähemalt räägib sellest ja natukene ka filmist ja Gran Turismast üle üldiselt. Mis me sellele artiklile pealkirjaks paneme? Teie tõenäoliselt juba teate, mis selle artikli pealkiri on, sellepärast, et saate ilmumise hetkeks on see laivis, saate salvestamise hetkel ei ole. Ning 30. september mängutöö. Ja. Mm-hmm. Ülemiste keskuse Apollo kinos. Oota, on piin tulema sinna või? Ja. 30. Ja. Mm-hmm. September. Pane kohe kalendrisse igaks üks. Minu mõttes juba lubasid, et sa paned selle kalendrisse. Ja kui ei ole. Mul tuli meelda, aga... Kui sul on muud asjad, siis kustuta need muud asjad ära selt. Mm-hmm. Mul ei ole seal mitte sittagi. Nice. Sõbra sünnipäev on. Pane kähku. See on pane suva. Pane not going. Mul oli täna mängutöö teemal 3 koosolekut. Ja... Kas ma saaksin mängutööl enda platformi, nagu siukse klaaskuubikese, ja siis millal see hakkab mingi päeval või? Öösel. Siis see hakkab päeval. Mina tulen sinna kell 12. Päeval ja see kestab terve öö, aga siis ma olen nagu 24 tundi selles klaaskuubikeses ja pelan ränki ja ma ei saa seda enne välja, kui ma ei ole vähemalt kullas.
nagu mingist nullisest accountist. Ja siis on nagu... See on nagu art, vaata. Mis see David Blaine oli kunagi mingi kuu aega kuubikus või nädal aega? Mõttes me võime nagu tema. Tagada ja Jackson Pollock oli hüänidega koos puuris. Ma hüäne ei taha sinna. Ei, see oli tema kunstiteos. See oli see mees, kes proovis surnud jänesele seletada kunsti. Aga me põhimõtteliselt saame sind võibolla seal nagu esmaspäevani lubad olla, aga mis siis saab, kui sa nagu ei täida oma eesmärki? 44 päeva oli David Blaine. Kaua Jackson Pollock oli puuris? Ma ei tea. See oska kirjutada Jackson Pollockit. Jackson Pollock. Kas ta pissis ja kakas ka seal klaaskuubikeses või? Ei. See oligi see põlukunst. Ctrl F. Piss. Ta ei teinud midagi. Ctrl F. Puu. 1-1. Ah, ei, see on poor, right? Never mind. Info insufficient. Aga eeldame, et siiski tegi neid asju. Peideri inimene. Kunsti nimega oleks kõigeks valmis. Ühesõnaga, mängutööl, mul oli täna kolm koosolekut mängutöö teemadele, mängutöö tuleb räigelt uus. Kas sa saaksid midagi muud ka öelda too? Ma seekord siiralt mõtlen seda. Mitte, et me enne oleks valetanud, aga... Mis see teha saab? Peale minu vaatamise klaas kuubikeses. Mõtta, mis osa me praegu. Me oleme avabändi välja hõiganud. Terminaator või? Jah. Oli või? Oli päriselt või? Ära hui! You're not... Oi, bre, oi. Ei saa! Ära mängi inimeste tunnetega. Me oleme hõiganud välja selle, et meil tuleb Grand Turismo võistus. Kus on Terminaator? Jah. Ja siis tegelikult me rohkem asju pole... Ei, cosplay võistlus on ma ka välja hõiganud. Cosplay võistlus? Tead, kellele ma tulen? Jaagub Kreem. Okei. Oot, ma tahan ka cosplayt teha. Nii? Eestis ei mõida sittagi. Ega selle võistluse eesmärk ongi täpselt see, et sa teid ise tegema. Ja no sa võid osta ka, aga lihtsalt siis sa ei võida. Jah. Siis sa saad nagu selle lava kogemuse. Ja siis teised cosplayerid vaatavad siin veits üks põlastava pilguga. Ma saan eel saad cosplayida. Jah, saad. Või see peab olema nagu in-game karakter. Ja siis su saastu videomänge ka. Kutsab tulla Spider-Mani kostüümi, siis te reenactite neid YouTube videoid vaata, kus nad koos on. Oh my god, nad on nii haiged. Elsa got pregnant? Küsimärk, hüüamärk, küsimärk, hüüamärk. Ma olen kuulnud oma tuttavatelt, kellel on väikse lapsed, et see pidi päris jõhkri teema olema. Mida iganes? Tea, mis on naljakas või? Nagu mingi videod, kus on mingi kaukomelan, see algab nagu nende multikad. Ja seal on see Scary Maze Game'i jumpscare ja see tšükk. See on nii fucking naljakad. Nagu lapsed pannakse teleka ette ja siis nagu nad arvad, et nad vaatavad multikad. See tuleb mingi lõust. How to fuck up a person? Ei, mina sain ka selle. Mind pandi ka sülle, ma olin reast mingi 6-7 at most. Pandi sülle istuma ja pandi Scary Maze Game'i mängima. Ja siis ma ehmatasin, siis ma lõin oma põlve vastu lauda ära ja see sai mingi ülihaigelt vigastada ja siis ma sain sellest nagu max trauma. Kas tead, mis selle asja puhul kõige nõmedam on? Et need, kes kasvavad niimoodi üles, nagu meile just räägiti, nad on ikkagi tervemad inimesed kui meie. Võid viienda panna. Igastas, jah, mina passin seda generational traumat edasi enda lastele, kui mul neid kunagi on. Või random lastele internetis. Ma arvan, et lihtsam on random lastega teha seda. Ja see video, kus see mägi on, ja see auto siit täpselt mäest alla, see roheline mägi. Mis see video see on? Pane. Mis ma panen? Green Hill Car. Internetis, te olete reaalselt nagu nii haigelt vanad, et mul hakkab halb. Nagu mulla hais on siin fucking roomis. Green Hill Car. Jumpscare. Jumpscare game. Relaxing car drive. Scary car commercial. See kõrdi duality of man lihtsalt. Ma ei taha seda siit oodata, aga see on nii jõudne. Kas ootame? Ei, mul on sellest muusikast trauma. Nii, ta sõidab autoga. Meil on täna väga erine podcast. Aa, nice. See on hea, et sa segasid, et ma oleks ehmunud rohkem, kui ma tegelikult ehmusin. Jesus Christ, ok.
Igastas, jah. Sellest on mul ka trauma. Nii, aga Sten, kas sa tahad rääkida mängudest, mis ilmud kahe podcasti ühel? Aa, ei taha, ma seda nimekirja ei pannud kirja. Tust, tust, tust. Sellepärast, et suva. GTA 5. Nii. Sul on sellega ka kokku puuda, ma saan aru. Ma ei ole seda mänginud, aga ma olen varasemaid GTA-id mänginud. See tõmbab nii kaua, see on nii suur fail, mul ei ole rast. Kas sa tead, mis on GTA RP? RP? Jah. Ei tea. Okei. Okay. Oota, ütle see mitte lühend. Oota, meie oleme muld vanad. Ütle see mitte lühend. Roleplay. Nagu... RP. Ei, nagu ma tean, nagu mis see on, jah. Ehtl kõvemini, seks saab aru. Mida? Eks siis põhimõtteliselt GTA 5 puhul selle peale, tehti modifikatsioon, millele siis nagu tekitati mitmikmängu juurde pääs, mis vahepeal mingi aasta poolteist tagasi hästi suureks läks, kuna see tähendas seda, et sa said näiteks mitmikmängus 250 inimesega olla ja seal olid hästi kuulsad serverid, kus sa siis päriseltki kehastasid mingisuguseid tüüpe, näiteks minu sõbe kes seda mängis hästi palju. Tema oli vangivalvur ja siis neil näiteks oli pärast nagu striimi välisel ajal, tal anti mingisugused töötajad, keda ta pidi koolitama. Oh. Ja nagu, no, hardcore. Meil on terve üks podcast episood sellel teemal räägitud. Ja GTA arendaja Rockstar Games on kogu nende RP-de modifikatsioonide vastu hästi valjult võidennud. Ja nüüd, tead, mis nüüd välja tuli või? Rockstar ostis ära nad. Nagu if you can't beat them, join them. Mm-hmm. Aga siis nagu vastupidi, et kui sa nagu ei suuda need ära tappa, siis võta enda sisse alla. Literally what she said. They just said. Jah, okei. Millised varasemad GTA-d? Millised oled mänginud? Vice City, San Andreas. Aga nagu jällegi ma olin nagu nii tatt, et... Ma huvi mäletan sellest midagi. Aga ma mäletan ta sinist palmipuudega särki. Mm-hmm. Sellest piisab. Kus üles ikooniline. Viskas... Ja nagu ma ei teinud nagu mingit missioonega midagi. Ma lihtsalt parastasin mingi ilus auto. Ja ma sõitsin nagu liiklusreeglitega. Nagu kui punane tuli ma jäin seisma. Mm-hmm. Ja nagu ma olisin nagu inimesi üle. Ja... Nagu jällegi, ma olin nii tatt. Et ma... Mul just iluti viskas Facebook reklaami, et kus müüdi seda sinissärki. Mm. Ma kirjutasin just Andril ühe pika teksti. Kas ma võin öelda, mis see on? Jah, võid küll. Ühesõnaga noorse töötajatele suunitlusega sellele, et kuidas kasutada videomänge nagu noortega töötamise puhul ja kuidas kasutada seal leiduvaid elemente nende arendamisele ja nii edasi ja nii edasi. See on nagu sellest uurimusest, mis nad olid teinud, seal oli GTA 5 ja ma panin nagu pool naljaga, et seda saab kasutada ka liiklusreeglit õppimiseks, et sõidad nagu ilusti. Aga no, see on nagu real life example, et seda saab. Lõbus, kus üles see Eesti noorte seas tehti uurimus, nagu oligi siis küsitlus uuring ja me ei mäleta seda täpselt noorte arvu, aga GTA oli, mis ta oli kolmandal kohal mängitavuselt või? Võibolla. Mis on tegelikult nagu päris... Kolmandal? Mis siis need eelmised olid? Roblox. Minecraft oli kõige popium, siis oli Roblox. Mm. Kelle käest neid küsite? Noorte. See nagu vist 8-aastate käest või? Mingi 8-14 või 8-16, mingi siukses vanuses. Ma ei ole kunagi Robloxisse jõudnud. Ma arvan, et see on ka okei. Okay. Robloxist on natuke nagu noortemate teema. Et on jaa, aga uus. Üli, nagu minu vanusid on ka seal üli palju. Nagu seal on mingi suht lõbusad. Seal on suht lõbusad game mode'id. Nagu mingi horror map'id ja mingid suksed asjad. See on hästi palju asja erinevaid. Ma oma kolleegiga rääkisin just sellel teemal, ta vist on poeg 5-aastane või 6-aastane ja siis ma küsisin selle kohta, et Roblox on selles mõttes nagu väga ohtlik selles kontekstis, et sul tegelikult ei ole nagu ülevaadet selle üle, mida lapsel teeb ja millised mängulaadet ta mängib. Ja siis ma küsisin, et aga mille järgi sa siis aru saad? Ja siis ta ütles, et häälte järgi. Et kui seal mängus sees on nagu, no, et sa näed, et laps mängib Robloxit, on ju, et kui sa kuuled mingisugused imelike hääli, siis järelikult ta mängib valet mängu. Hmm. Okei.
mis oli nagu minu jaoks siuke huvitav. Kas Roblox oli see, kus Kim Kardashiani porno video pandi või? Jah. Jah, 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 jah. That's fucked up, nagu... Mm. Väga huvitav platform. Mm-hmm. Aga niimoodi juhtub, kui on raha. Ja sind ei huvita reeglid. Raha? No Roblox arendajatel vaata, et raha ja pop ja... Okei, okei, ei hakkane küll. See ei olnud. Viies. Ei. Kuues. Kind of oli. Ei joo. See on sõike semi, 5,5. Okei. Okay. On sul veel? Ei. Mingid asja? Ei ole rohkem halba nalju. On veel aeg. Mõtle nii kova. Aga ma olen... Kus Viktoriin jõi? Ja ma just... Ma tahtsin sinna jõuda, aga Andra, kas kette aast rääkime? Aru sega järgmine kord siis. Mm-hmm. Tõmba normiks. Mul on... tehtud siin, ootame, mis meil on siin 18 küsimust seksioonideks jaotatud. Ma seletan kohe. Okay. Relax. küsin muusikat, küsin tegelasi, küsin näitleid, küsin niisamat rivi. Et... Kas see on meile mõlemale või? See on teile mõlemale. Okay, okay, okay. Me peame võistlema või? No, ühesõnaga, jagan punkte, aga sul on külalise eelis. Sa saad esimesena vastata. Esimesele küsimusele. Kõigele. Aha. Ja siis pärast... Plus ma olen naine. Pärast, jah, jah, jah. Me elame siiski vanamaaliselt. Pärast arvastame veel eraldi punkte, sest meema sai ka 10 plus punkti külaline olemise eest. Kas ta vist ikka see pähe, või? Vist mitte. Meemaga, kui sa oled, nagu me teame, sa oled meie podcast iga nädal on kuulajana, siis me tavaliselt mängime siuksed mänge, kas maadleja või mäng. Ja siis meemaga me mängisime siukest mängu maadleja, mäng või pornostar. Hmm. Nagu siis ütled nime ja siis ma pean arvama. Jah, jah. Me võime teha lihtsalt testiks mingi viie seda sama vana. Toi. Küsid pärast, kas sa oskad vahetada. Aga esimene kategooria on muusika kategooria. Õige vastus annab ühe punkti, kui ei ole just täpsustatud. Ja põhimõtteliselt mängime selle peale, et kes kaotab, peab enda gamerkaardi pärast ukse peale jätma. What? Sa ju ikka võtsid selle kaasa enne. Mille? Oma gamerkaardi. Mille sa räägid? See, mis tõendab, et sa mängid videomänge, mm-hmm. see kaart. Et sa oled gamer. Ja. Yeah. Mm-hmm. Nii, küsin, mis mängust see muusika pärit on. Oota, jäi. Kas sa saad aru, et ma tahtsin öelda Mario või? Nagu lihtsalt naljaga, nagu plärtida, lihtsalt Super Mario. Väga hea sellest Vaa, Super Mario. Ma oleks võinud teha, aga sa saaks nii näinaks. Kes selle loo helilooja? Isegi mina ei tea seda. Kas sina tead? Ma lihtsalt ma tean, et ühes teises kohas on siuke küsimus, et mis selle, kes selle mängu selle loo helilooja on. Ah, okei. Okay. Ühesõnaga, said punkti kirja. Andrei ei saa vastata. Aga ma arvan, et ehk tuleb võimalusi sinu jaoks ka. Läheme siit tõenäoliselt kiiremini. Kui ma just ei pane seda Hey, get the fuck out of here dog jälle uuesti. See nüüd nii ja TikTok ka ei olnud. Tõesti ei olnud. Mush number 2. Oi, thanks reklaam. Vaata värsket musavidat. Hui tean, oota. Nii, kauam annan päeva. No natukene. Ma võin vihjeks öelda, et sellest mängust tuli hiljuti film välja. Pohi, paneme selle äkki. Ma mõtlesin, et ma panen Zelda siia mängu, aga ma ei pannud Zeldat siia mängu. See õige vastus on, et Tetris. See on Tetris. Tetris, jah. That's väga loogiline. Ei, aga tore, vähemalt tundsid ära. Nii. Kui see ei ole näinud, soovitan vaadata Tetrisse filmi. Sorry. Vaatame, kas tuleb. Oh, kolmas. Mis Skyrim? On küll, jah. See väga kiirelt tuli. Aga see on tõesti Skyrim.
Teeme siis selle. Mitmes Elder Scrolls oli? Küsid boonus küsimuse lihtsalt. Jaa, siis enda, et on ka. Mitu neid on? Mitmes see oli? Hea, aga mitu neid on? On üldse mitu või? See on viimane praegu. Põhimõtteliselt ja põhiseerius on see viimane. Nii palju ongi, kui palju seda see on. Mul tundub, et te huijat või nüüd. Ei huija. Päriselt on Elder Scrolls 1, Elder Scrolls 2, Elder Scrolls 3 või? Yeah. That's fucking stupid. Kes on kuulnud järjeasadest? Ei, nagu nendel on nii suur mäng ja nad panevad lihtsalt 1-3 otsa või? Nagu nad ei võinud veits rohkem oma ajurakke kasutada, et mingi lahe nagu ei, sequel nimi panna või? Sina teadu seda Skyrim järgi. Iga ühel ongi sequel nimi. Yeah. Oota, see väike nurgake. No, see on viies osa. Ah. See on viies osa. Saake, ma just hakkasin pakkuma. Nagu. Mis seda siis pakkuda? Mingi kolmas. Ah. No kolmas, aga mis meil on. Kuna ma ise mõtlesin lisapunkti välja, siis ma ei saa seda. Paru sulle. The Elder Scrolls Arena, The Elder Scrolls 2 Daggerfall, The Elder Scrolls 3 Morrowind, The Elder Scrolls 4 Oblivion, The Elder Scrolls 5 Skyrim. Tavai. Ja muusika vooru viimane teos. Tavai, easy. Ma annan vist ära oma vastusega. Oota, ära veel anna, mõtle natuke ikka. No sa tead või? Mõtle. Andri tahab mõtlemisaega lihtsalt saada. Andri peaks kohe kindlasti seda mängu teadma, ma mõtlen nii palju. Kas see on teie ajast või? Kas te nii vanad? Nagu me ei, eksime. See on 2019 mäng. What? Peaksid teadma seda või? Sina peaksid teadma seda. Mina peaksin või? Ei, Andri peaks teadma. Ma ei tea, mingi Saints Row või? Piinlik. On piinlik, jah. Piinlik on natukene. Nii, aga siis... Mul ei ole õrnaemagi. Andri, sa oled selle mängu tiitrites kirjas. What? Eesti mängu? Disco Elysium. Disco Elysium, jah. Jaa, aga ma võin selle mängu... See oli trikikas. Ma võin selle mängu tiitrites olla... Aga mis sa arvad, palju me seda mängu mängid? Ma olen seda mängu mängid täpselt nii palju, kui õhtu saates otse-eetris ma sen selles mängus lapsele rusikaga näkku lüüa. Nice. Hea täpstus, et mängus. Jah, otse-eetris. Ma olen otse-eetris lapsele rusikaga näkku lüüa, et mängus. In game. Jah. Tore. Aga selles mõttes ma ei oleks seda ära arvanud, sest et ma ei ole seda mänginud ja ma kogu aeg... Tavi kooneks. Jah. Järgmises voorus küsin tegelasi, või nimetan õige meil tegelasi, küsin, mis mängust nad pärit on. Okay. Esimene. Selle seeria tuntumateks tegelasteks on Scorpion, Sub-Zero, Johnny Cage. Pilt ei saa või? Ei, need nimed peavad ütlema ära. Sa võid teile näidata, kus kirjutanud oled. Sub-Zero. Jah, Sub-Zero, Johnny Cage, Scorpion. Nicolas Cage, Scorpion. Kas üles Johnny Cage siis teki on kohati inspireeritud Nicolas Cageist? Ma ei tea, ma otsin siit. Tegelikult vist on pigem sellest see... See on mäng või? See on mänguseeria, seal on hästi palju asi. Järgmine osa tuleb septembri keskpaigal. Sellest on ka tehtud mitu filmi. Nii 90-ndatel kui ka kaasaegsid. Mm-hmm. Mingi paar aastat tagasi ilmus see viimane vist. Short concept design äkki. Scorpion. Kas see on nagu nimi või see on nagu päris nagu Scorpion? Nagu? Ei, nagu, need on nimed. Need on ikkagi inimesed. Tegelaste nimed. No sa ei saa inimesed öelda nende kohta. Kõigi kohta. Inim kujul tegelased. Kas endised või praegused? Sorry. Mortal Kombat. See on tõesti Mortal Kombat. Minimärgin siia punkti ära. Mis see seis on meil üldse praegu? 2-2. Okay. Kust kohast?
tuli ta, vahepeal. Ta vastas ainult selline mingi enda tehtud mängu laulu. Ei, Tetrise ütles tema ütle, õigesti. Ja nüüd selle. Ja siis selle. Järgmine, selle seire tuntumateks tegelasteks on CJ, Nico Bellic, Trevor Phillips. Keda? See on GTA. Täpsustus, palun. See on seere. Ma ei tea. Mis sa täpsustad? Jah. Mingi kotid. Kotid külalis siin. Seitsmes küsimus selle seeria tuntumateks tegelasteks on Ezreal, Lux ja Ash. Kuidas need kõige tuntumad on sinu arust? Ma lihtsalt võtsin... Legendide liiga. On, see on League of Legends. Ma võtsin mingi artikli, kus oli Most Popular Champions. Nad olid pannud need sinna toppi. Miks ma oleks Final Fantasy öelnud? Jumal tänatud, et sinu nii jõudnud. Vaata, piinlik oleks olnud. See oleks tõesti piinlik olnud, jah. Ja selle kategooria viimane küsimus. Selle seeria tuntumateks tegelasteks on Soap McTavish, Frank Woods ja Jason Hudson. Saad vastata. Annan sulle väikse võimaluse. Ja kas ma saan pihkiks, miks, mis platformil ta levib? Oot, mina pilt ei saanud tema saada. Ma see on nii onupäeva poliitika. Jah. kas ta on... Nüüd sa küsid juba liiga palju, sa pead vastama ja siis ma võin vihjevooru ka veel teha. Või mis platformil see oli? Mina väärin ka teada. Põmst kõik. Välja arvatud Nintendo. Ah, välja arvatud Nintendo, okei. Okay. Mm-hmm. Ja nimelt? Soap McTavish, Frank Woods, Jason Hudson. Ma võin siia veel lisada neljanda, Alex Mason. Jason Hudson ei ole mingi päris näitleja või? Võibolla, et on ka olemas päris inimene selle nimega. Tõenäoliselt on suur, aga ma ei tea küll. Sõbrale tohib helistada või? Ei, see ei ole selline mäng. Noh. Murder of Jason Hudson, ütleb Wikipedia mulle, on selline inimene eksisteerinud tõepoolest aastal 2008. Tapetera. Mm-hmm. See ei ole kuidagi selle mänguseerega. Ei. Rip. Ma jään ka vastuse võlgu. Jääbki, no küll, see on Call of Duty. Okei. Okay. Mm-hmm. Nii. Liigume edasi Hollywoodi näitlejatega seotud küsimus. Ma lüli halb sellega. Mm-hmm. Küsimus number 9 kõlab nii. Me teame Liam Neesonit näiteks sellisest legendaarsest filmiseerest nagu Taken, kus ta ähvardab telefonis pätte ja hüppab üle aia kasutades selleks 17 erinevat kaadrit. Ta on ka üles astunud selles legendaarses 2008. aastal ilmunud rollimängus. Ei. See on nagu selles see on mõttes... See I will find you and I will kill you. See on see mees, jah. No. See on sellest, ja, see, ja. See, mida ma kirjatsin. 28 aasta rollimäng, kas on siis, ma ei tea, mingi Dragon Age või? Mäng? Mäng, jah. Ma otsin mängu. Mist ma näen tind vaid? I have no idea. mis sõtsid? Dragon Age. Ei ole. Fallout 3. Ah. Ta mängis peategelase isa. Ja siis, kui sa lähed sealt voltist välja, siis hakkad tema jälgi ajama. Jah, ma, selles mõttes mul ei ole isa vaata, ma ei ajada jälgi. Mul ka mitte. Mm-hmm. Klubi. Sul on või? Isa või? Mm-hmm. Jaa, on küll. Cringe. Kümnes küsimus. Just see 2000. Kandis teismeliste neidude ihaldusobjektiks olnud näitleja astus üles ühe aegade parima rollimänguseeria kolmandas osas, mis ei ole Fallout 3. See kolmas osa ma kohe ütlen ka, mis aastal silmus. 2000. Kas me peame ütlema praegu näitleja või? Näitlejat otsin, jah. 2000. Jah. Kas ütleb meile mängu nimega või? 2012 oli see. Me teeme ühe ilma ja siis võin... vihjevooruga teha teile. 2012. Äkki te nuputate välja vahepeal? Kui 2000-tel ta oli piisavalt noored olla tüdrukute, mingi teenage dream või? Ta oli sõike, jah, sõike... Kas Dee Capri on kogu aeg olnud või? Ihaldusobjekt. Mina ei tea. Juhu siis. Okei. Okay. Asking for a friend. Mm-hmm. Ja siis ta oli mängus või? Jah. Vaatame, kas ma jääme siit täpsemalt.
Aegi ta on isegi, jah, ta on peale seda ka mõnes mängus olnud. Ta või anna mäng. Mass Kuule, Effect meil on lootusetus. Kolm. Mass Effect, mis ikki teame siis on. Okei, okay, aga ma ütlen selle paar filmi ka. Scooby-Doo ja Scooby-Doo 2 Monsters Unleashed. ma ei anna veel täpsemid, teisi täpsemid filmi. Kas on see tüüp sealt või? See valgete justiga või? Jah. Trolle. Jah, on küll, jah. Aga ta ütlete nime ka või? Fred. Jep, ka tõem. Ma tean, keda sa mõtled, ma võin sulle joonistada teda, aga ma nagu ei... No põhimõtteliselt ma saan aru, et teid mõlemad teate, aga ma sellest punkti ei anna. Ei ära anna punkti, jah. Freddy Prinze Jr. Mhm, mitsin Fred jo. Fred, ja. Nagu, on, minu ja. Minu jaoks on ta Fred. Jah, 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 jah. Nagu the in-game nimi on Fred jo. Ei, ta in-game nimi on Prints. Ei, ma mõtlen Scooby-Doo's. Scooby-Doo's on ta Fredi mängib ja. Jah. Jah. Ja seda ta ütles ka. Jah, Fred, no. Fred, Fred. Heakene küll liigume ja kiirelt edasi. Küsimus 11. Willem Dafoe on olnud osaline vähemalt 5 erinevas videomängus. Nimeta need mängud, iga mäng annab ühe punkti. Ma ei tea, kes see on. Ma võin sulle pilti näidata. 12 minutit. Ole nüüd kuis. Aa. Sinu kordki pole. Yes, see oli üks mängu. Mitu mängu oli? 5. Probleemi küüli... Anna üks punkt siia, anna üks punkt siia. Palun, anna üks punkt siia. Probleemi küüli ABS vastused, jah? Mm? Mis? Mingid üli ABS vastused. 12 minutit. Nii ja naa. 12 minutit. Ta on ainagi välja, nagu ta peaks Left 4 Deadis olema. Ei, seal ei ole olnud. Seal vist on ainult välja mõeldud tegelest. Ei ole üli palju cameosi on... Sa jääd praegu Call of Duty zombi moodiga segamini. Ei. Left 4 Deadis on ka. Äkki need on mingi. Mis kuradi Left 4 Deadis ma räägin? The Walking Deadis. No see on juba teine asja. Vabandust. Ja siis sa mõtlesid tegelikult Call of Duty zombi laadi. Seal on hästi palju. Jaa, aga Walking Deadi mängus on ka. Millist mängus on nüüd silmas pead? See on ainult kaks, jah. Üks on see vana koomiksi moodi. Ja nüüd on see teine, kus see tüdruk on veids rohkem üles kasvanud. Ja otsib oma seda kuradi väikest poisti seal taga. Aga seal on üli palju kasutatud neid cameosi. Sa mõtled, et sa neid Telltale'i mänge, jah? Jah. Walking Dead'i mäng on veel. Need on seda seeret... Neid on juba 4 tükki. Ühesõnaga, 12 minutit on üks mäng, kus ta on olnud. Jah. Ühesõnaga, ma ei tea. Andri, kas ta veel pakkuda? Ma selles mõttes, et ma siit edasi ma jään mingisugusesse piinlikusse olukorda. Äkki ta on olnud ta veids nägi välja nagu üks vend Until Dawnist. Ei ole või? Mm-mm. Seal teda ei ole. Seal on veel teisi tüüpe olnud. Mm-hmm. Mina rohkem ei vasta. Ei rohkem Mina ei vasta. Ei tea. Ütle vähemalt, mis on tulnud. Aastal 2002 Spider-Man. Filmi põhjal sest ta ju mängis seal filmis pahalast. Jah, mis aastat ma ei näe. Järgmine on Disney Pixar Finding Nemo. Seda okay. mängis seal ühte kala. Siis on 007 Everything or Nothing. Beyond Two Souls. Jaa, muidugi. Mm-hmm. Ja muidugi, siis... muidugi, muidugi. Ma on fake gamer. Võtke mu see kaart ära. Jaa, sa jätad vaata, seal on see laud, kus sa võid selle panna. Aga, kuna me juba siin mainisime Until Dawni, Hayden Panettiere oli üks õudusmängu Until Dawn peaosalistest. Millise omal ajal ääretult populaarse telesarja poolest ta tuntud on? Siis see on see Blond Chick sealt. Selles osas ma respektin teid, et te arvate, et mul on piisotav rohke, et sellest ei tõsse nagu välja mõelda see on. Nii, see Blond Chick. Mm-hmm. Mingis telesarjas. Mm-hmm. H2O. Ei. Kuumad 70. See on päris pakkumine või? Ei. ma lihtsalt, kus on kõeldud, et ma tean ühte seriaali. Ei ole see seriaal ka.
see, teeme vihjiga veel, see on aastast 2006, neli hooaega ja mis me seal saaks oma, ta mängis seal cheerleaderit. Gilmore'i tüdrukud. Soe ema on Gilmore'i tüdrukud. Oh! Püha issver, susver. Neli hooaega. Neli hooaega. Mingi high school musical. See oli just tõeldi hooaega. Sellest ei ole hooaega. See vist on ka mingi, ma ei tea. Sarja ei ole sellest. Sellest on lihtsalt nagu filmi sequelid ja prequelid. Võibolla tõesti. Nii, tavai. Mu sõbrannad vaatavad väga palju sarju. Aga oota, mis ajal see välja tuli? 2006. 2006. Mm-hmm. Twilight. Tead, kui H2O ei olnud, siis ma ei tea. Mm. Heroes oli see. Poleks elu sees arvanud. Mm. Save cheerleader, save the world. Mm. 2006 aastal ma veel elasin Viljandis ja siis ma ei tohtinud telekat vaadata. Ma ei olnud sündinud veel. Mm. Heakene küll. Ja nüüd on lihtsalt üle... Seis on. 4-2. Üle üldine trivia. Millist mängukonsooli on läbi aegade kõige rohkem müüdud? Saalt annan lisapunkti, kui panete numbriga täppi. Plus miinus 5 miljonit on eksimisruumi. PlayStation 4. Fuck, prolli pole. Xbox 360. Nüüd hakkad järjest läbi käima. Andri sinast ka pakkuda nüüd. See on mingi Game Boy ja 120 miljonit. Teil ei ole kumbalgi õigus, see on PlayStation 2. Jah, aga mul oli veits rohkem õigus. Veits rohkem õigus, jah. Spirituaalsed punktid saad sina. 155 miljonit oli see. Aga Nintendo DS on kohe kannul. Mingi umbes sama kanti. Mm. Järgmine küsimus. See 2001. aastal ilmunud tulistamismäng kannab sama nime kui Beyoncé aastal 2008 ilmunud laul. Who run the world? Girls. Girls, jah. Oli juba? Ei. Ära kuule teda. Tulistamismäng. 2008. Mm-hmm. Beyoncé laul. 2008 laul, jah. Ja mängis see oli 2000... 2001 oli esimene osa, see on seeria. Black. Ma ütlesin seeria. Black no, on Black kuridi ainus see, mäng. See oli see mäng, mis tõttu ma PlayStation 2 ostsin tegelikult. Mm-hmm. Mis on enim müüdud konsool. Mm-hmm. Mm-hmm. Tänu sellele osaliselt. Ja ma ostsin ta kasutatult. Taip Beyoncé laule vaadata või? Ei. Sama hästi võiks lihtsalt googeldada, mis asi see on. No äkki tal on 28 tund hästi palju laule välja. Mm-hmm. Ma ei tea. Pakku lihtsalt suvalist. Mul ei ole mitte Beyoncé ühtegi laul. Beyoncé laulu peas. No siis on siis tästi. Andri, see on nagu suur Beyoncé fan. Vaad või? Täiega. Väga rinna. Kõigil konsertitel käinud. Saad sa veel mingi vihje anda? Ei, hetkel mitte. Ma annan vihje siis, kui läheb tagasi sinna. Kuhu? Sinuni. Teeme ühe ringi veel, siis kui Andre ei oska vastata. Hit me baby one more time. See on Britney Spears. Issa, jumal, see on tõesti piilik. Tim, nii. Aga palun sinu kord on. Ma lasen, vihje on see, et ma lasen selle tunnusmuusi. Siis ma tean seda kui. Mhm. Piinlik on olla. On näin, jah. Mul on ka piinlik. Ma pean ka mängurikaardi maha jätma. Jah, aga ma ei kujuta ette mitte ühtegi Beyoncé laulu sellega koos. No nüüd tuleb ju. Oh, täiesti lõpp. Mul hakkab pea valutama praegu. Ma nii räägi, et proovin meelde tuletada, mis mäng see oli. Oh. Nagu, kas seal on
Kas sellel on nagu nimi ja siis sellel on nagu mingi sequel, millel on see Beyoncéga sama nimi või see ongi ainult sama? Esimene osa ja terve seeria nagu see põhi nimi on täpselt sama, mis on Beyoncé ühel laulul. Ma vaatan, ma võin seda laulu põlesta. See on M&M'si reklaam. Härge seda pange tähele. See ei ole Beyoncé lugu. Seega mitte, see on Naturell Ultra. Nice. See siis on nüüd see Beyoncé. See on Beyoncé laul, jah. Sama nagu see mänguseeria. Jah, see on Halo, jah. See küsimus kestis natuke liiga kaua. Ja mul on natuke piinlik korda kaks. Oi, plää. Tegelikult mängutöö livebandiga viktoriini, muusika viktoriini. Kuidas sina seal üldse midagi korraldad nagu? Vaata enda vastused. Ja, täitsa kohutav. Oota, las ma lõpetan laus ära. See sama lugu oli üheks küsimuseks. Aha. Ja ma kuulasin seda. Ja me jätsime selle välja sellepärast, et bändi ei ole seda võimeline mängima. Mm-hmm. No, väga hea sellepärast, et muidu selleks lihtsalt tasuta vastus inimestele. Jah, aga selles mõttes, et minu lahendus, minu vabandus on see, et ma olen vana. Mm. Jah. Küsimus 15. Enne kuulsime legendaarse Tetrise tunnusmeloodiat. Tetris, täpsemalt selle mängu pealkiri, sündis kahe sõna kooslusena. Üheks oli kreeka sõna tetra, ehk neli, mis tähistab seda, et kõik ekraanile jõudud tokid on neljast ruudust koosnevad. Mis on see teine sõna? Res. Nagu tänapäevas läng, kui see... Tetris ei... Tetris nagu predatib seda sõna, mida sa just pakusid. Tead päris ka pakkuda. Tead, kust on riis pärit või? No. Karisma. Ah? Mis see riis üldse ta on? Riis. Nagu ma sebin kedagi ja siis nad on nagu, oh my god, siis ma olen nagu heavy riis. Nagu. Ma ei saanud ikka aru mitte midagi. Vahetele. Meil nurkuses. Okay. Mm. Kas tead pakkuda? Jaa, ta on kõik pakkuda. Ma ei mäleta küsimust. Ei jaa, tetriis. Tillas see teine sõna või? Jah. Yeah. Mm-hmm. Üks on tetra. Mhm. Ja see tuleb kusagilt kreekast või? Tetra tuleb kreekast, teine sõna ei tule kreekast, ma võin nii palju öelda. Teine sõna tuleb sellest, et mängu autorile meeldis seda teha. Teine... Oot, siis juba vastasid või? Ei. Ma arvan, et riis on mingis keeles see, et see on nagu flat. Mm. Trust. Mm. See on hea loogika, aga see on hästi vale. Kas ma nüüd võin vastata? Jah. Tennis. See on tennis, jah. Sest sellele tüübile meeldis tennis lihtsalt. Mm-hmm. Aga kas te teate, et Tetris on tegelikult väga filosoofiline mäng? See mängu arendaja põhjendas ta sellega, et Tetris on nagu elu. Elus on ka, meil jäävad meelda ainult meie vead ja meie õnnestumised kaavad. Mm. Kes tal haiget tegi? Ta ei las Nõukogude Liidus. Sa tahad öelda, et sulle jääb täna meelde see, kuidas sa ei teadnud Halot. Ja. Ma hakkan seda sulle kirjutama Instagrami. Kena taras korra. Halo. Oh, jo, hello. Küsimus 16, 18 on kokku. Mis seis on? Pole oluline sinu. Okay. See tuntud muusik... on olnud peaosaline kahes videomängus, mille ala pealkirjad on Bulletproof ja Blood on the Sand, kellega on tegemist. Anne Veski. Close. Nublu. Natuke lähemal. Pitbull. Ei. Axl Rose. Eminem. Tupac. Ei, aga te olete nagu Sandris. Me oleme žanris. 50 cent. Jah, see on 50 cent, jah. Tuus. Ta võttis selle minu peast. Jääd see ei loe. Nendast on järgmine. See videomäng ilmus aastatel 2011, 2016, 2017, 2021. Mis mäng see on? Ma siia kellegil on väga igav lihtsalt nagu... Call of Duty või? Prolli. Ei ole või? Ma võin nii palju öelda, et me oleme tänases saates seda nime
nimetanud. Ütle veel need aasta arvut, olen. 2011, 2016, 2017, 2021. Mul on hea meel, et täna minu mikrofoni krabise. No ma tean, et igal aastal ilmus viiba, aga ta ilmus natuke rohkematele. Ei mõtle seda, mõtlen konkreetselt seda. Siis millest me täna veel oleme rääkinud? Me oleme Falloutist rääkinud, aga see on natuke varasem. See on üks konkreetne mäng. Konkreetne pealkiri, mitte seere. Konkreetne mäng. Aa, siis ma tean. Ütle palun uuesti need aastarud. Siis sa ei tea. Nii. 2011, 2016, 2017, 2021. Kas ma võin öelda? Ei. Okei. Okay. Hmm. GTA 5. GTA 5. Sa ei tea, mitte sittagi. GTA 5 oli 2013, 2014, 2015 ja siis 2021 või? GTA 5 oli siiama välja. Ühesõnaga, see on Skyrim. Piinlik. Loodan, et ennast saadet mitte keegi ei kuule. Ja, viimane küsimus, viimane on lihtsalt selline punktikogumis küsimus. Nimeta 5 Battle Royale mängu, iga üks on päeva punkti. Mis see tähendab? See on mängusandre. See on mängusandre. Fortnite. On üks punkt. PUBG. Teine punkt. Aga ma ei tea, mis see nagu rohkem tähendab. See on nagu mingi multiplayer first shooter. Ja, täpselt sellise ülesehitusega peab olema, et võitja, üks võitja. Üks võitja. Mm-hmm. Üks võitja. Mm-hmm. Või noh, tiim. Aga lihtsalt on terve kamp mängijaid ja siis ring tumbab koomale ja siis nad hakkavad üksteist tapma ja üks tuleb võidukalt välja. League of Legends ja Arena Game Mode 2-2-2-2 on täpselt siuke. Vaatame. Kas see kvalifitseerub? Ja. Seal on map ja see map tõmbab kokku ja siis nagu sa võidad oma nagu kahekesi oled, sa võidad selle ja sa lähed järgmisesse vooru, sa võid nagu teed uuesti seda võitega ja siis seda tehakse nii kaua, kuni ainult üks tiim jääb. Nagu. Uuesti või? See tundub natuke. See ei ole päris see. Ei ole või? Mm. Sit või moos. Kui Fortnite oli ja PUBG oli, siis mis on veel? Üks võitja. Jah. Ma ei tea rohkem. Ma tõesti ei tea. No, panen siia kaks punkti juurde. No, kütta nüüd. Kolot juuti Warzone? Üks. Ma proovisin meelda, et mis seal Battlefieldi? See on mingi Ring of Fire või mingi siuke asja? Ma ei tea, me isegi tegime sellest ju video kunagi. Ja. Battlefield, Battle Royale, Mode, Name... Ei, see ei ole ka illesti see on mingi muu paska. Firestorm oli see. Jah, mitte. Mm. Mingi Fire oli, jah. Mm. See on okei. Okay. Ja see, nii, see on, meil on kolm on olemas, ain, ja. Nii, ei, sul on võin, kaks ei, olemas. Teisi modifikatsioon oli PUBG, ain, ja. Mhm. Nii, siis Fortnite. Ma seda ei loe. Jah, ära loe. Sul on vaja ainult ühte, sellepärast mida kokku viite saada. Jah, ma proovingi praegu peas surgitseda kõikides nendes esimestes sanrites, tähendab mängudes. Kusta jääda praegu? Nice.
nii palju, nagu nii keskendunult läks, aga siis tuli. Ma jäin keskenduma sellele uuele, mis seal mobiili peab praegu hästi hästi poppa, mille ma Samsungil pakkusin välja, et mängu tööl nende alas saaks mängida. Okei, okay. Tuus. Kusas ma pole kuulnud ka sellest praegu kõige suurem mäng üldse mobiili peal? Biggest mobile game ever. Mobile game. Igades. Mina võitsin. 7-6 ei seis, jah. Sina võitsid. Palju õnne. Andri paneb enda gamer kaardi. Kuidas ma võitsin? Sinna laua peale. Sa said rohkem punkte. Ja see tavaliselt tähendab, ja. Et sa võidad. Ja. Sul oli üks punkt rohkem kui Andri. Ma arvan, et sul läks mingi arvutamine. Ja. Ma arvan, et lihtsalt ole õnnelik sellega, et sa võitsid. Okay. See, ära ürita leida loogikat selt. Ole nüüd õnnelik. Aga sa saad... Yeah. Ma arvan, et me väärised võitu, aga no, I'll take it. Võt. Mina ei oma mänguri kaardist ilma, see on põhiline. Paras olla. Selline oli mäng. Põmst. Kõik või? Põmst. See on uni juba. Kuule, kell... Sõnäe, ma läksin kell 7 magama. Sõnäe, et sa oled kell 8 kuskil. Mida? Et lähed kell 8 magama. Täna oli hästi teist mõni podcast. Täna oli hea päev. Oli ei, tere. Mul oli mingisugud küsimused, mis ma panin meel sulle kirja, mis ma praegu proovin peas läbi mõelda. Kus sa nad kirja panid selles? Stenile. Vaata siis. Yeah. Milline ole, kellest koosneks sinu ideaalne League of Legendsi tiim? Inimestest, nagu mängijatest, mitte tegelastest. Nagu mingi faker ja mingi sellised asjad või nagu Eesti inimesed. Kas sa tähed nagu e-sportlase või lihtsalt ütled, Koit Toome? Jah, näiteks. Tahaks täiega Koit Toomega lolli pelada? Ma ei tahaks. Ma ei ka arvan, et see oleks suhteliselt piimarikas elamas. Koit Toome mängib hästi palju simulaatori peal mänge. Koit Toome kunagi kirjutas Playboysse ka. Metsakutsut, sest ta on ka veits gamer. Siis ma tahaks kuklit. Mhm. Siis ma tahaks... Äkki... Ma isegi ei tea, nagu... Okei, okay, mõtleme lihtsalt kuulsaid inimesi. Ma arvan, et... Kas Kaja Kallasega oleks põnev lolli mängida? Ma arvan, et teda peaks kandma. Ma ei tea, kas tal aega oleks mu jaoks. Aga kui oleks, siis ma arvan, et ta mõtleks väga ratsionaalselt võibolla seda mängimest ja võibolla veits liiga nagu rahulikult sükka slow game oleks. Nii et ma arvan, et temaga ma ei tahaks. Kaja Kallasest, mitte Jüri Ratasest. Ma arvan, et Kaja lihtsalt, ta raudselt mingi elaks välja ennast seal. Arvad või? Jaa, ma arvan, et ta täiega mängiks niimoodi, et klaviatuurid lendavad. Tal on nagu põhimõtteliselt arvuti, ta on ühendatud 5 erinevat klaviatuurist, et peksab puruks siis juba järgmise. Ei arva, nagu. Ma nagu ma kujutan ette vihast Kaja. Mhm. Sest nagu kujutaks ette, et kõik vastased on helmed. Jah. Martin Helme. Ja ma saan aru, et sa tahaks tema vastu mängida. Ma ei tea. Nagu äkki ta on nagu nii agressiivne, et ta lihtsalt nagu vihast tahab võitavad. Kas sa tead, et Martin Helme on H. Pemparisi fänn? Ma just otsin küsida, et kas nagu sealt kanduvad oskused üle liigi või? Mis asi fänn? H. Pemparis. See on üks strateegiamängude seeria. Ei tea. Sest ta tegi tollel ajal, kui korona oli, siis tal oli need... Oli ju see korona ajal. Siis kui ta omal mingi koosoleku taustaks pani H. Pemparisi taustapildi. Okei, ma vist ikka ei tahaks teda. Lihtsalt nagu moraali pärast. Tõmbab alla, ja. Ma ei tea, kuulsed inimesi reaalselt, sorry. Okay. Mina kukkel võidame ära. Ja mu sõbrad. See on põhiline. Võit on põhiline. Ja. Siis saab ka Tallinn valmis. Arvad või? See on oh my god! Me oleme tagasi. Ei, It's the circle of like life. Dude, see on nagu püramiskeem. Nagu Tallinn oli nagu veid liiga valmis ja see kuradi ülemis ja see kuradi vana vaata juba nagu piikis välja oli, nagu mida vittu teeta, sest nad pidid kähku kõik külastama oma tagasi nagu. Sa mõtled see kuradi
kole asjandus, mis nad kunagi... See maksis mingi 20 tonni, jah. Ülemiste vana, te tea seda loo? Jah, see on, kui sul Ülemiste rist valmis, siis nad tegid selle koleda skultuuri tõmbased kraanatse. Jeesus, kus ma leian selle? Ülemiste vana. See on nüüd nagu sellel ajal, see on küll elus juba. Jah. See peaks olema ju fucking... siuke vask. See on Ülemiste vanakene. Ja, nad tõmbasid selle kõrdi ülesse ja siis tuli mingi kuskilt tuli hääl. Miks Ülemiste vana robot on? Ma ei tea, miks ta mingi... Miks ta Transformer on, jah. Ma ei näe teda siuksena, ma näen, et tal on hallid pikad juuksed ja tal ei ole habe, tal kasvavad seal vetikad selle asemel ja tal võibolla on mingi paar kombitsat. Mm. Sa päris lahe oleks, kui teid Ülemiste järves elaks kui Tuulu. Sa mõtled, ei, see on rohkem nagu see kredi... Ma arvan, et see oleks lahe. Caribbean villain. Ja. No see vend. Ei, ta nii kole ei ole. No lihtsalt nagu ilusam. David aga Jones, ei kede, et jah. No peaaegu, vaata siis kui ta natuke naeratab. siis on juba okei. Okay. Mm-hmm. Võt. Heakene küll, tõmbame joona alla. Aitäh, et olid. Aitäh, et olid. Ja kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Bye. Ciao.